Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq, sheuqghae naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf aqgar jawrluf khawf yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq mawr yawdaef daef dur laer jan ma de. Iqnan khawf, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq jav-eu garkawv-anr tafler-awr nae paraer caf ma arlawr. Yawbae ngae nan aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq jav-eu garkawv jawrgeuf ghae lof-aer, iqnan khawf naqba nyiq laer khawf sawr nya nga arlawr. Iqnan aqduimaf Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawzaq 6-anr dawqpae taq-awr nae par dzawgeuf kar-euq arlawr. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr yawkawr-aer byaerdzae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae, ngaq-anr zanqdui dui le mir-a. Heulof boftaq-euq mae. Iqnan Jarlif heudeuq-eu bae ya dzawgeuf nar arlawr, aqduimaf Jarlif jawr nymr teu maqanr Jarlif jawr haw-eu deuq gharduq nar-aq, teunav nav-aer aer-eu maqloq-a. Garkawv heukawv-aq arlawr, Jarlif jawr nymr-anr Jarlif jawr-eu deuq-aq, tiqcanr nav laer maqngeur nar ya jawr haw taef laer ngar jan ma arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof heu hawr-eu Lormav sanqbof heu, AD 57 ngae tiqkawv lawr bof-euq mae arlawr. Tiqdmq jir nar tiqdmq bof-euq mae arlawr. AD 57 teudeuq byan ngae lawr. Nar, aqgar jawr bof nga laer ngeur nar-aq, Gawrliqtu meuq-anr jawr nae bof-eu sanqbof pyeuf mae arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof heudmq-a arlawr. Teumirnae, iqnan heugar iqnan dzawgeuf mawf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq laer aqjeq heu mirnae javlar-euq nga laer ngeur nar, Gaqlaqtiv meuq heu meuq-anr ardanq bae ngae, Pawrluv tiqpov le haw-euq mae arlawr. Aqgar haw nae siqlar-eu nga laer ngeur nar-aq, Lormav yawhuiq 4 yawzaq 13, 14-anr haw nae siqlar arlawr. Pawrluv yawbae jir Gaqlaqtiv meuq-anr tiqpov le haw-euq laer arlawr. Khoernar, Gaqlaqtiv meuq heu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq jawrgar, Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrlar-awr nae, Pawrluv nae maeq-awr Kalizaq pyeuflar-awr nae, Yeqsur Kali janlar-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-euq, kakhof-eu jeq zataq-euq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar taq-euq meuq tiq meuq, Kalizaq armur tiq mur pyeuf mae arlawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqzif lar-euq siq khoer, saflar paw maqzif lar-euq siq khoer, Pawrluv maqjawr ngae kaq-anr, Yurdav mirkhanq-anr-euq tsawrhaq deuq, Yurdav zanrsanrkhof tawqluf-eu deuq, maeq-eu tsov-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae, aqyawfmaf maeq-eu gar tawvler-euq mae. Aqjox tawvler-euq nga laer ngeur nar, Pawrluv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu-aq, zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya. Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq taef-aer pyeuflar nya mae laer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu taef-aer pyeuflar nya mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef-aer pyeuflar nya mae laer, khoerlof-aer jan-eu lafkhoer khoerlof-aer maeqtaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae kakhof jeq za-euq mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq deuq tov maqngeur-a laer, aqduimaf zanrdawq khofdawq-anr maqya byaerdzae-a laer, zanrdawq khofdawq pyeuf-eu bafkhov maeqdzaq zaeq-eu zanr teu maqtawq nar, nawr Kalizaq ma laer aerkhawf ni gardanr maqtsoeq-a laer maeq-eu mae arlawr, Yurdav tsawrhaq deuq-aq. Khoeruqtaf-anr nae Morseq nae bif-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr maqcaw tae nar, nawmaf Kalizaq ma laer aerkhawf Kalizaq maqngeur-a laer, khoerlof-aer maeq-eu mae arlawr, Yurdav tsawrhaq deuq, Yurdav yawsanr-khof deuq, zanrdawq khofdawq haer can tae mae, yamr mae, ya laejae mae, maqlaejae nar kakhof jeq maqya nya laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya laer maeq-eu mae arlawr. Heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq nyiq dawq tiqdawq mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq mae heu-aq arlawr. Marmarni Yeqsur Kali bimaeq mawf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq maqngeur-a. Iqnan Kalizaq deuq lafkhoer heulof-aer ghae jawrluf nar lavsav aryamq tsaq mae nyir deuq-aq. Jarlif-eu canr heulof boftaq arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof heu tiqdmq dmq lan-ir Pawrluv garkawv heukawv-anr tafler-awr nae boftaq gar yamawr-aq arlawr. Pawrluv jov-aer taq nga ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae ngar maqbyaerdzae laer aertaq, zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Kali shir-euq yawqngaef mae laer aertaq. Lormav sanqbof jir ghawqmya gar heulof aertaq gar yamawr-a. Teumirnae Pawrluv-aq, aqler aernaeq laer aer nga ma-anr dawq nar-a lawq. Marmar ni arcaef-aer lafkhoer keuvni Gaqlaqtiv meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu nuima teu hmq baqdanae buq-ir-eu garkawv, kakhof-eu jeq yawduq baw-eu garkawv heu byacaevni yawmuiq paq-aer maeqtaq gar yamawr mae. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Kali shir-euq yawqngaef mae laer aer-eu mae. Aermawf-eu-aq, tsawrhaq nae bimr-euq jeq heu maqmr nar maqghae nya, khoer jeq maqcaw tae nar maqghae nya laer aer-eu jeq nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya. Kakhof-eu jeq maqza nya laer aermawf-eu mae. Pawrluv garkawv heukawv aertaq gar yamawr mae. Teumirnae Gaqlaqtiv meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr Pawrluv nuima maqsar-a lawq. Aqyawf maqjawr-eu kaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq yawq dawq yawq hageuf taq-aer jawr-eu baqdanae, teumirnae garkawv heu Pawrluv yamaeq gar boftaq-euq mae. Khoerlof durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir ghawqmya sharnoeq paq-aer-a lawq. Zanrdawq khofdawq nyiq jeq jav-a lawq. Tiqjeq-aq, arhu Morseq-anr Miqyaer nae bif-euq zanrdawq khofdawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr bif-euq zanrdawq khofdawq. Jarlif yawshuif-euq zanrdawq khofdawq laer, Jarlif yawoer-euq zanrdawq khofdawq laer jav-eu mae lawq. Dawqtawv-euq muiqmae maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf, Jarlif yawoer-euq zanrdawq khofdawq-aq, kakhof-eu jeq maqbi za nya. Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya. Teumirnae zanrdawq khofdawq heudeuq maqmr nar, heudeuq maqcan tae nar, heulof maqmr heulof maqshar nar laer aer-eu guiqlanq dawq-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawq dawq yawq pyeuf mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq zanrdawq khofdawq-aq, ngaq-anr jan nar maqbyav-ir daef jeq-anr za mae laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan nae hageuf daq kakhof jeq-anr za-euq mae lawq. Heu-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq marmar ni ghae-eu Sanqpaq Yeqsur bimaeq mawf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq pyeuf mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni heugar 1 Gawrliqtu sanqbof-anr heulof-aer tiqcanr boftaq nga, yawhuiq 15 yawzaq 56-anr ngae, zanrdawq khofdawq yawoer teu baqdanae kakhof-eu jeq-anr zanya mae laer hageuf nar, arnav guvlar paq-aer ghae nga laer ngeur nar, aqduimaf hawkar-euq 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 56-anr heulof boftaq-a lawq. Iqbax-euq baoq-aq zanrdawq khofdawq mae laer boftaq-a lawq. Iqbax dawqtawvluf-euq uqdzan, iqbax dawqtawvluf-euq baoq-aq zanrdawq khofdawq mae lawq. Aqjeq mirnae nga, zanrdawq khofdawq nae aertaq-euq lof-aer maqmr nya-eu baqdanae, mrnya-eu lawnmr aqjeq kakhof jeq-anr zanya taef-a. Maqza nya laer ngar maeq-aer lawq. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq bimr-euq lof-aer mrbyan nya-eu tiqghaq maqjawr mirnae, ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf, ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf, ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf-eu baqdanae, Pawrluv dawq heudawq aertaq nga. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 56-anr, iqbax-euq baoq-aq zanrdawq khofdawq mae laer aertaq nga. Maeqhu paw dawq-anr mae yawpar boftaq nga. Bishir-eu dov-aq iqbax mae jeq. Iqbax-euq baoq-aq zanrdawq khofdawq mae laer boftaq nga. Aqdui-anr bishir laf-eu, aqdui-anr bishir ler-eu, aqdui-anr bicawv-ir-eu dov-aq iqbax pyeuf-eu lof-aer, iqbax khoer dawqtawvluf-euq baoq-aq zanrdawq khofdawq nga nyir deuq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-anr nuigaq keuv lafkhoer garkawv heu panmawr naeq jeq pyeuf ma lawq. Heugar Gaqlaqtiv sanqbof-anr Pawrluv ghawqmya gar aertaq-euq gar yamawr mae. Aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Gaqlaqtiv yawhuiq 3, yawnyir 13 khawf, aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae laer aer mae lawq. Jan-eu baqdanae taef-aer saflar yadaef-eu mae. Jan-anr nae kakhof-eu jeq taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae lawq. Yawzaq 10-anr jov aertaq nga, zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer kharmr-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu lafov jawrluf mae. Zanrdawq khofdawq yawoer maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, khar caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yaqkhaer yaq-eu mawf daefluf tsawrhaq taef-a nyir deuq-aq. Heu-aq ngar aer maqngeur lawq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaev pan taq nga lawq. Hageuf coer khawf aqnyir deuq nav-iq, maqhageuf coer khawf aqnyir deuq nav-iq lawq. Teumirnae Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf nar yawmuiq mae laer ngaq-anr nar-aq paf bif mawf mya lawq. Khoertaef maqngeur, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq dawq nga taq ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq nga taq laer ngeur nar, arhu ba Jarlif yawoer nae ba jav ka le nga nyir deuq-aq. Aqduimaf aqgar hawler nar yamawr nga laer ngeur nar, khoerba tiq sanqpaq-anr bae hawler nar yamawr nga lawq. Tiq sanqpaq-anr bae, sanqpaq Aqhar uvlanr luf-eu aryaq-anr bae, Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawqmaeq-eu pawrlawr pae 450 ghaq cu taq nga. Sanqpaq har yawqmqpaq-aer bidzaq daev bidzaq daev, yawqmqpaq-aer bala poeq bif bif-aer, khar loq-eu jeq cawba cawba-aer bidaef taq nga. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mar mar ni Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu-aq, Erliryav tiq ghaq taef-aer jawr nga lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer maeq-eu tsawrhaq-anr tsawrhaqzaq byae-eu garkawv heugar tiq sanqpaq-anr lawq. Daqmarya zaqghoeq tartiv ya sanq laer nga lawq ma. Aqkaq gar tiq sanqpaq jeq mae lawq. Tiq sanqpaq-anr gar hawr nae mawrlar nga lawq. Yawzaq 18-anr gui nar yamawr nga, 19 khawf gui nar yamawr nga garkawv heu lawq. Erliryav-anr aqyawfmaf shif-aer laer laejae, Erliryav-anr aqyawfmaf shif-aer laer laejae lawq. Sanqpaq Aqhar aqnyaf nyiq jir-aq, yaqmiqzaq ghaq khawf Erliryav-anr shif-aer laejae duidui lawq. Aerkhawf, Erliryav-anr shif-aer laer arnav laejae khawf, Sanqpaq Miqyaer aqkawq-aq maqbif baqdanae, aqyawf bawrtsanq-anr lokhanq-anr caev yaf-aer gaq yamawr mae. Aqyawf caev yaf-aer caev yaf-aer hawq tiq ghaq bidzaq-eu maqjawr baqdanae saqlar-euq mae. Tiqnan nyiq byawr awq-aq, aqyawf-anr mawrner shaqjir hawr-eu kaqmur laer, maqngeur nar ghawq hawq laer aer nga lawq. Mawrner shaqjir hawr-eu hawq tiqnan nyiq byawr awq-aq, Erliryav-anr bidzaq le gar yamawr mae lawq. Gaq-eu nyir deuq-or, yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer bimaeq mawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq-anr jir Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae-a laer heugar ghaq yurgeuf kar-euq. Khoertaef maqngeur-eu tiqpov, awq-aq maqbi dzaq-aer keuvle-awr nae, Erliryav ghaqdoer doerlar-awr nae arbawr dawqpae coqlanq-awr nae yufkhav-awr nae ga ngae mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, aqyawf-anr ghawqnyoer janrnaeq le-euq mae lawq. Aqyawf-anr hawq-anr jarsaq ghae naeq le-euq mae lawq. Mqtav ghaqkhaer Jarlif-anr gar haw nae yamawr-eu mae lawq. Tiq sanqpaq yawhuiq 19-anr gar gui nar yamawr-eu mae lawq. Yawzaq 5 nae 7-anr gui nar yamawr nga lawq. Khawrtur-awq, nawr garma ghawqmanr ya ir nga siq hae hawqdzaq-awq laer mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr oe oe-aer ghawqnyoer janrnaeq janrnaeq-aer hawq bidzaq le gar yamawr nga. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqgeu dawq-anr hageuf le. Aqgeu dawq-anr nawr hageuf taq le. Iqnan aqduimaf tserpav birpav-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq deuq narhaq-awr nae hageuf-awr nae yawdaef daef-eu aryamq tsaqlar-euq mae lawq. Tiqdeuq aqnav Miqyaer dawqkawq arnav-aer maeqnya-eu khawf, aqyawf pawqbaev-anr bidamq laf-eu garkawv taef-aer maeqnya-eu mae lawq. Tiqdeuq aqnav arnav-aer maeqnya-eu dur khawf, aqyawf daefdzaq-eu, aqyawf daefmuiq-eu, aqyawf pyurshuir jav-eu byaq-eu mae lawq. Aqyawf nya-eu aqyawf bym-eu byaq-eu mae lawq. Ngar heujeq mr taq le, ngar heujeq mr taq le laer byaq-euq mae lawq. Tiqdeuq aqnav arnav-aer maeqnya-euq khawf lawq, yawqha-euq garkawv, yawqha miqzaq garkawv, yawqha-euq nymrshawr jir garkawv, yawqha-euq zaq garkawv maeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq teu bimaeq mawf-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, kakhof jeq-anr za mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae laer bimaeq mawf-eu mae lawq. Aqmeq. Yawdawq khofdawq baqdanae maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae, Yeqsur Kali baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr yawdaef daef kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu. Tormar-iq nyir deuq-or, garkawv heu-aq ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer myanr-eu mirnae, arlawq, aqyuif nyir deuq tsaqtsaq ni ghovshaw nya dur laer ngar jan ma. Arlawq, arsaq saq-eu dawq heulof-aer aermawf nya. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, aqmyanluf tsawrhaqzaq-euq maeqshi, aqcawq nae noeqteq gar, aqcawq-aer aerdzoer-euq gar, aqcawq-aer bi-euq gar, aqcawq nae novjae gar yadaq-eu myaq mae. Arlawq nyir deuq, aerkhawf siqyaq jir-euq tsawrhaq deuq nga taq laer ngeur nar-aq, tsawrhaqzaq-euq maeqshi myavpyawq ya, tsawrhaqzaq-euq maeqshi khanqsaer ya, tsawrhaqzaq-euq maeqshi aqcawq nae ciqhuiq ciqgor-euq gar yadaq-eu tsawrhaq myaq mae. Arlawq, dawq heu nyiq dawq-anr tiqjawr-iq maqngaer ni, tserpav birpav lafkhoer yawdaef bidaef mawf mir-a laer, gaq-euq nyir deuq-anr Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer, ja sawr-eu lafkhoer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Nawq-euq gharduq guiqlanq baw nar, nawq-euq cawqdeuq gharduq shaernaeq-awr tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq birkhawq kar-eu laer, aqyuif nyir deuq-anr heulof bisiq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.